Sillimanite mate arlong athu akelok kiphurji pu along Phuloni ahavar arat lapen KSA Karbi Lo Charli Asong pen chekroidunde pura kachesongpo. Monit ke nangchan nangjarbom bonta longle phelangke kekam pu chethanthe. Sonsi nihang nijang Karbi Anglong kilirseng anglong along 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 ta longle phelang alam ke jut un-e pleng un-e asonthotsi pini Phre niphai 18 Phuloni constituency keparlo Chipiblangso Huchim anglong along Karbi Anglong Autonomous Council pen arlong kelok kiphurji aphan company aphan kejorji along chedondun thekthe pusi rong throk arat lapen KSA atum chelangsi longle pi thekthe pu kachesongpon. Netum rong throk arat atum ladaksi cho-e chosom, ladak pensi kereng-ilo. Osomar kepacharli pen ajat asonta ladak choklem pensi kereng-i. Bonta non company aphan longle nangpipedet pute netum kesunglo, kechothai avelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM aphan ta ladak nangkebipedetji aphansi choningriponlo. Netum tangka nangne mena longle chejorji lapen jongsi nangbi bor-idet pute netum aphan nangpathi-et aphi le binon puta pherangke athengno sodak pen than pachinipo. Lapen rat akesung along arjapdun klukji, chesongdun klukji pusi KSA asong penta rat aphan lamchak chipi tekangsi aning pathe tekangsi bangso kachesong ingsamjin pen pachun. Huchim anglong along arlong kiphurji pu netum kroikre. Huchim anglong along arlong kiphurji pu netum kroikre. Team Karbi Anglong, go back! Go back, go back! Team Karbi Anglong, go back! Go back, go back! BJP down, down! Down, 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 down! BJP down, down! Down, down! Si news kelang rat do-an aphan suri suri kardom pajirlo, kardom. Tangte pini neli kedo lake Phuloni havar dak Kakoti Kro arong mate dak Chipiblangso, Phuloni pen kilometer 15 ne dolang, bangso arong si dolo. Tangte pi apot ma pulote kedamtang penang an aningkan pen la pe langdam pulote Phuloni havar along abangke tangson rong isi rup isi lapuson kachesongpon nang sitame itum thekpon longle pinlang. Bonsitame non ningkan isi hini aphi an abangke non abangke okol Phuloni havar chot kalilo, kedamtang apor abangke kaprek jam havar alongsi lapuson kachesong sitame itum thekpon longbomlo. Bonsitame non abangke Phuloni havar along pen sitame nangchengtanglo. Lasi kopi apot ma alanglitum labangso akachesongpon, lasi kecheng pen kejut nelitum nangpachinipon aphansi bor-iponpo, lasi kopi apotsi alanglitum pini arni dak Phuloni havar along sitame lapuson kachesongpon nangkok ma pulote dak kedo arong arat atum aphan nelitum arjupon nang lapen dak hamphang asong do, nelitum KMO arbung pulote KSA, alanglitum pen sitame itum arjuponpo, latum pi apotsi alanglitum pini arni dak chetongdun nangkok ma, lasi laso alamthe aputhak ladak pen nelitum nangpachinipon aphansi bor-ipon. Neli ke alangli Dorsing Ronghang, Dorsing Ronghang area si nelitum pini vang-iklo. Pi apotsi vang nangkok ma pulote dak ajak dingklui pen itum aphan birta nangpale, labangso ahavar along rong throk ne do, labangso ahavar along abangke isi a-company, isi a-company si, pi meyong te, Sillimanite labangso a-company atum dak la pilo poke White Stone mate la arlong kelok, arlong kelok kiphuri pu labang alanglitum laso anglong along non tovar pine selam-ikbomlo pusi pu. Si labangso kakum ne ladak company nangkangpui abang latum penang ajak ding tahai lo. Sa, sitame nelitum non amat abangke pine council pen allotment kipi pu abang la nelitum labangso alo abang long-ik-e lang. Sitame alanglitum paklang ahedetlo ne pine labangke. Sitame nelitum abangke non abangke rong asor atum nelitum aphan nangbirta pen apotsi nelitum abangke vang-ik nangkoklo. Pi apotsi vang nangkok ma pulote nelitum rong asor rong arat kesung keboi along pulote nelitum nahok tame nelitum arjapdun thiplo. Lasi labangso isi ne council atum aphan choningri kangtung abangke lalo. Labangso arat atum aphan, labangso arat, labangso ahavar atum aphan alamthe arjuje pin pen alangtum direct labangso company dak bipikok abangke labangke maduta aning oi ruiji. Athe pi apot ma pulote alanglitum ho mentune pen tame phusar phisar ahut pen sitame labangso anglong pensi alangtum chobom junbom kheti bati pen chenglok. Mane langdam nang pulote labangso anglong helo la alanglitum amelo, alanglo, ahanlo, anlo dak pensi. Jongsi labangso anglong le parupi phunlo pulote labangke, labangso arat atum abangke konatlo kedopo, konatlo kedampo. Lasi nelitum abangke council atum aphan isi choningri kangtung abangke lapulo. Nanglitum ajat le klemji pusitame nanglitum abang aphrangsi abangke labangso arat, labangso arong arat atum pen lamthe chepachoidet aphi jongsi rong arat atum jongsi nangchedondunlo pulote labangke nelitum ahin pen thangnat nangpudunji athai ave. Sitame nonke rong arat atum asi jongsi chedonde pulote labangke nanglitum rong arat atum chedonde pin pen nanglitum labangso anglong keparu pi-erji pu abangke labangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke mentune ta nangchedondun thekthe lapen mentune ta nangkroidun thekthe pu abangsi nelitum pini labangso amei along pen nanglitum council atum aphan nelitum lamthe chepaklang-iklo. Tangte puthot pu alangliphan le arju pon thu nangjo. Tangte nangli ahin pen pilo than paklarji. Dak pini arni pi apotsi itum dak Phuloni ahavar along lapuson kedamtang apor abangke dak prekjam ahavar si lapuson kachesong thek pon longbomlo. Dei, sitame non apor abangke ako isi manghu thumeme lo je Phuloni ahavar along lapuson kachesong thek pon longle pinlang. Rong aro along, rong isi ahem hong chetai along lapuson kachesong pon thek longle pinlang. Bonsitame pini arni nanglitum dak rong arat atum along nangcherapdun nangkok kopi athe pulo, athepi than pachini pon. Lalo, chengsi chorolo News Fast kelang arat atum aphan, lapen pherangke atum aphan sitame. Lalo pini nelitum kevang nangkok labangke ningduklo, si pen ma ningduklo belom abangke dak nelitum pini Kakoti Kro arong along, Sipip Langso area lo, kevang nangkok alamthe ke dak Phuchim Anglong pu. Labangso anglong abangke komane atum aphansi kehodaiji, lapusonsi itum ta chinilo lapen dak arong arat atum ta nangthanlo. Si ladak arong arat labangke rong throk ne arat do, rong throk arat atumsi ladak chotiki bomlo, aphrang pen ta phusar phisar akai ahut pen sitame labangso alongle along. Ta pini pen abangke ladak kaprek atum aphan kipiji bate dak arlong kephurji pu alam chengthang, dak arlong kephurji pulo tangte laso arlong kephur pulo tangte lake along inglong masi lake vir chok changjang pu lake. Arlong masi pulo arlo pensi phurji latum anglong arlo arlo ta doji. Pulote itum theklonglo, itum jongsi hala koila kephur haihui along ta theklong, sangti kephur haihui along ta arlo si ko-an ma NRA titi. Pulo tangte latum aphan jongsi longle kepilo pulo tangte lake itum ke mo non aphi kacho-en dunlo pu ke avelo lake. Athema lake batai si le pidetlo pulo tangte labangso alongle itum along ke avelo. Lapen labangso alongle alongsi la rong throk arat atum ke chotiki bom pini arni anta dak arphek pen chenglok, dak kopine chek pen chenglok, thengpi thengphrang pen chenglok, sok ketiki, nempo ketiki pen lahai hui hanso pen chenglok, hadaksi chotiki bomsi pini arni ta vangbomlo. Lasi dak arong arat atum ke pini arni anta asapso ta longle kepiji aphan ke ladak ke chekroidundelo. Lapen dak labangso rong throk arat atum inut banghini atum dak kechokche do. Inut banghini atum tangka ajoine aphan kechokche do latum. Tong tangka ajoine kepathe pen isi a-committee pu kopine kesengdet do ladak. Laso committee atumsi pilo hala dak rong throk arat atum pen chingvai linle pinsi alangtum inut banghini chepathek tabar pusi itum aphan birta nangpalilo. Lake jongsi laso alongle ta company aphan piji ba council aphan le piji tame hala rong throk arat atum latum kechengsi chingvai pame nangji pulo. Ta chingvaive angkosi alangtum klembom dambom dambomlo pini arni abangke rong arat atum thang chinesi pini arni abangke thurpak asonsi mandetlo. Pini dak rong arat atum ke aning kipung aning kekang saidesi honglong nangbarlo je netum lo charli asong atum aphan nangthanlo je laso alongle ke netum aphan ke company atum ke netum longle nangcherai undetpo, lasi nangtum nangcherapdun tha pusi labang netum along birta nangpalelo. Laso ajoksi netum KSA pen ta dode sangse pen along along chingkisi laso apot ke netum ta longle kepiji pu ke asap ta chedondun thekthelo pusi pini labangso akachesong abangke padoponlo. Lasi itum langdam ma Karbi atum ke ha hako pen tame itum inglong alongsi angton ahormu ta longlap itum ta chojun kedo tame kopima kenangsotji tame chojun along babang mugis nangsot ta daksi longji, itum kithi kejang theng han lo pen ta daksi longji putangte pini so anglong jongsi bang han pidetlo putangte ladak itum me kaphere meme asonsi theklonglo. Itum konatlo dak itum Karbi atum natlo dolang. Thoi longle hidi alongle kedo kali, itum town longle bhari bhari hem keplang building keplang aret kali. Dak inut dak dak itum along dak voreng avarsai itum ave, itum kaprek adim nahok ta dodun thekthe. Ta pini arni council kachari atum lahai mathathesi dak arong arat atum aphan chingki chingvai avepin pensi kaprek aphan longle kehodaiji pu ke lake KSA pen dak comment tune ta chedondun thekthe lake. Lasi netum puji abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum jasemet pen non kilit ponbom CM akehai aphan tame itum pulo je longle kipi company aphan longle kipi ke ingtonnoi pusi netum aphan puji. Athema kopilo itum Karbi Anglong alongle ke company aphan kipiji ke avelo. Lapen itum Sixth Schedule along tame longle ke itum inglong aso atumsi enlongchot. Pini company aphan ipilo pute ta ke Karbi Anglong amonit atum ta ali lake angtan men atum latum longle ke-enji ke latum ajakong si ave. Lasi itum theklonglo je kedamtang apor do tame isi hala Dima Hasao along 3000 ne ko-an alongle kipiji puta hala High Court along a-judge ke manghu hak set bolan alongle kipi konat pen lo kosonlo pu. Ta pini arni itum Karbi Anglong abangke ta ke kuti asuri asuri alongle kipi aphan ta thangta latum kematha ave. Lasi labangso alongle ke labangke forest alongle ta kali, government alongle ta kali, lake ladak rong arat atum alongle lake. Ladak rong arat atum, rong throksi arat alongle, ladak ke laso arat alongle ke lake ahemphu ke dak ke rong asor ahemphu ladak ke. Government dak ke PGR, VGR a-land ta kali, forest land ta kali, dak ke rong asor atum si chuti kibom vangbom laphrang pen dak pini arni anta lasi labangso alongle kepiji pu ke netum abangke chedon unde. Lapen laso along committee keseng atum ta, atum sitame nanglitum prapjin pen labangso a-committee chipri ra nanglitum ta longle keche kepiji pu abangke ingtonnoi. Kalite pulote netum dak rong throk arat pen chenglok, Karbi Lo Charli Asong arat pen chenglok nangtum aphan nangtum ke nangchesong nangkokpo lapen nangsai nangkokpo pusi neli alanglitum aphan ta pachinilo. Lasi kevangji la apor ta jongsi non la tovar bonai bom puta netum non birta long. Aphrang phrang pen tovar JCB pen etpon. Labangso atovar kaselam jongsi ako dothu bom lang pute netum alanglitum aphan company atum kevang pu tame netum ke karplung dunlo, kether dunlo, netum ahin pen tame kopima keklem an nang netum tame klem dunpo. Lapen jongsi patoi telang Karbi Anglong Autonomous Council pen jongsi latum aphan paklem bom nang, ba circle office pen, ba itum forest pen jongsi vang bom lang putangte kevangji la apor dak netum suri suri amuluk chesongsi itum Diphu tame Phuloni along tame netum kachesong abang ingtangrakji, lapen labangso alongle ke netum asap ta pi thekthe, kali jongsi alongle nangji pute kechengsi netum aphan pilo rong throksi arat pen chenglok netum Karbi Lo Charli Asong arat atum amonit atum aphan an aphan netum aphan apran nang-en lamoi pusi neli puji. Itum aphan apran nang-en lamoi jepsi netum labangso alongle abangke pi thekji. Lasi laso alam ke clear lo lake, pini pachinilo je Karbi Anglong arat atum do-an aphan sitame longle kipi ke itum nahok ta chak nangne. Karbi Anglong Autonomous Council along ko-an ma bang aphan company atum aphan longle kipiji, corporation abang ko longle kipiji pu along ke itum nahok area tame longle kipi abangke lake ingtondun nangpo pusi neli ahin pen neli puji. Si la-an avelo. Chorolo. Chorolo, isi pen ke ningduklo. Je dak ke kedo arong arat atum aphan sitame alanglitum than pachinine pin pensi lapuson company mate dak Sillimanite company nang kapangniji pu abangke isi ningduklo, lapen dak keklem kedam pon atum aphan sitame isi ningduklo, je rong arat aphan pachinine pin pen lapuson asai kedeng pon abangke. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong ke ahempi pulote lake Karbi Anglong Autonomous Council penlo. Lasi labangso ke akedo kesung along mate la rat akedo kesung along kacherapdunji, kacherapdunde labangke mo apotsi Sing Ronghang alanglitum aphan kopine alanglitum labangso kesung kachethan nam dolo ma? Nelitum ke chindundedetlo sar la-an abang ke. Chethan nam longlelang. Bang vangvedet amat nelitum ke chethan longdetlo. Tok tangte puthot nelitum arjupon thu nang, rong asar atum ta doji, lasi alangtum dang la pinso atum aphan arjupon nang jo. Nangli ningje je. To pi apotlo pini arni nanglitum lapuson rong arlo along kachesong pon nangkok laso aputhak akam thitha. Mane la Sillimanite pu a company atum la Phuchim anglong along arlong kelok kephurji pu. Lasi nelitum rat atum ke company aphan ke longle pek thekthe pu. Komantu pen labangso asai ke keklem pon bom ke nangtum chinidun? Kachinidun abang ke chuning kopi chiklo mene la-an ke ining ave. Tame chuning chuning si pen. Chuning chuning si pensi klem bomlo. Aphrang ta klemlo pe helo sehot abang chinidundedetlo. Seta non abang ke nelitum chinidun an abang ke ningkan hini ni dopo dak keklem. Company pen kevang lapuson dolo ma? Dolo. Dolo. Dolo klem bomlo. Non ta klem bom. Non ta klem bom. Gari kopine anta hadak si dolap le. Ningkan hini etlo, ladak company atum ta vang-etlo, sitame labangso arlong kephur along lake dak ke havar arat atum alonglelo. Sitame nanglitum havar atum aphan asap lapuson nangkethan, nangpajirmi lapuson do ma avelo? Kisiman la poisa nangji pu atum committee keseng atum komarlo Sarthe Teron lapen dak Kautik Rong gaonbura latum haihui kadokave latum si joijoi pen klem bomlo, dam bomlo. Non het jong ne ahem ta nangbo dak meeting along, mei along chetong untha puta nangdunde la gaonbura abang ta. La nangdun haihui detlo. Nelitum joijoi pen birta kelongdun ateng pulote ladak ke nanglitum rong arat sitame chedondun sar pensi ladak pasarve longlo. Lapente nanglitum rong arat atum aphan sitame compensation hisap nanglitum aphan nangkepiji pusitame nelitum ba arjupon long. Lasi laso aputhak ko-an ahok? Hala suhda abang jat a khobor de la committee atum abang rong do-an atum aphan ta thanthe. La ke dak ke rong throksi ni amonit tha alongle do. La sitame thanthe. Nangli longle ta dolo? Dolo, neli longle ta dolo. Kadokave dak ke do-an ke alongle hapu dolaplo. Lahenlo anglong ta. Lapen tangka poi si dak circle along Phulo Chelangso dharna kedo sitame nelitum ERO aphanta memorandum alo ta pidunlo, lapen DC aphanta angko aphi pidunlo. Lasi laso alongle alam ta. Lasi non nanglitum media hoi pen apa neli keningjeji abang ke lapulo. CM, EM atum ta la non nanglitum media pen theklong ra laso Chipiblangso la sillimanite company laso alongle kebon vekji aphan si nehin penta non choningridunlo. Nanglitum media through pen ahin pensi nangchoningridunlo. Nanglitum paklang pen laso media pini amei upload pen bang theklong pen la pabon vek nang.